Адӕмӕй бирӕтӕ вакцинацийы ахадындзинадыл цӕуыннӕ ӕууӕндынц, цӕрджыты хъуыды у алыхуызон. Иутӕ прививкӕтӕ скодтой ӕмӕ сӕ зонгӕтӕн дӕр дзурынц пайда кӕй у. Иннӕтӕ цӕхгӕр ныллӕууыдысты, дызӕрдыг кӕнынц, фӕлӕ цы аххосӕгты тыххӕй, уый сӕхӕдӕг дӕр бӕлвырд нӕ зонынц. Не сфӕлдыстадон къорд уыд Алагиры, базыдтой, районы вакцинаци куыд цӕуы, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы бирӕ регионты вакцинаци ӕнӕмӕнг снысан кодтой хицӕн къордтӕн, се хсӕн лӕггӕдты, ахуырады, базарады къабӕзты ӕмӕ паддзахадон службӕйы кусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн прививкӕ скӕнын у барвӕндон хъуыддаг. Алагиры районы коронавирусы ныхмӕ прививкӕтӕ кӕнын райдыдтой январы. Уӕдӕй нырмӕ йӕ фыццаг хай скодтой 4350 цӕрӕгӕн, дыккаг хай чи райста, уыдон та сты 3316 адӕймаджы. Вакцинаци нӕм цӕуы алы бон дӕр, поликлиникӕйы, ФАП-ты ӕмӕ амбулаториты дӕр. Адӕм ныртӕккӕ цӕуынц арӕхдӕр, фыццӕгты нӕ уырныдта, вакцинаци кусы. Ӕмӕ кӕд вакцинаци чи ацыд, уыдоны нымӕц фӕстаг рӕстӕг зынгӕ фӕфылдӕр, уӕддӕр ис дызӕрдыг чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Алагиры районы цӕрджытӕ та цы зӕрдӕ дарынц ацы хъуыддагмӕ, уымӕй сӕ бафарстам. Неоднозначно. Почему? Ну, наверное, та информация, которая идет в интернете, она сбивает людей с толку. Надеемся на то, что вакцина станет более совершенной, и, скорее всего, да. Положительно. Я уже даже провакцинировался. Вот недавно вторую сделал. Были какие-то побочные эффекты? Ну, немного рука болела и температура чуть поднялась. Но в целом нормально. Уже вакцинированы? Нет. А вот по какой причине вы бы не хотели вакцинироваться? Ну, о том, что слухи, что вредно здоровью, как-то из-за этого. Если надо, так надо делать, а что с ним делать? А вы уже вакцинировались? Нет, пока, вот сейчас собираюсь. Уӕдмӕ та уал коронавирусӕй рынчынты нымӕц бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны. Пандемийӕйы ӕртыккӕгӕм уылӕн йӕ тыхы бацыд. Хи бахъахъхъӕнынӕн прививкӕ у йӕ иунӕг хос. У барвӕндон хъуыддаг. Специалисттӕ ма иу хатт сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.